Sijo All India Radio Kohima. Nchang miulan iha enang ami jidar monglo edelo than nang pengada. Nchang zona ivon isajang Rendemo S Mtsuinan tsidavka. Uvang choi theno pojang. NDPP lona BJP ukho khanyai ten chang thingi uvo pidale to BJP ukholo iramui ose sopfui elani Prime Minister Narendra Modi na Naga kion chang thingi chonjisho. Sothe changon lona pengai Nagaland tona Assam, Meghalaya elani Manipur osi Arunachal Pradesh yudalo chowo hri khanala. Osi district akulo polling station echinzualo tinyanjo CCTV surveillance vantuki raya ilhilan chodavdo Chief Electoral Officer V Shashank Shekhar na phyocho. Gaonbura ukho eloi hmchon lichon den elani lamthanro ethini chang thingi echimjak pio chang irena chochev chona osi Naga kion chang chona elhi mhongada cho echovlo chochom honom boi piev chona NDPP tona BJP ukholo khanyai ten chang thingi uvo pidale to BJP ukholo ramuyo soi sopfui Prime Minister Narendra Modi na Naga kion thingi chonjisho. Nching Chümoukedima District Agri Expo chulona Dimapur tona Chümoukedima Assembly Constituencies lo BJP osi NDPP khanyai ten ochak mongovan rao chang chona NDPP BJP joint rally kidao jilo Prime Minister nao yensana Nagaland elani North East chona onte ukho china elhi choda yaiva moji akchia, elhi mhom choda yaiva moji akchia, onte ukho jo Nagaland don lona ha kion elam na ikyurong pia vana to phyocho osi Nagaland chona mbo sorkari chi iphyo osi idongcho noyeng chakaranga osi choso penche to shang ka to phyocho. Prime Minister na nchang rally jilo roi theu chi shiakchia Nagaland osi engkulan khamkiwi meta chona chakaranga elhilan lo umbulam me ethe chi chancheta to Chief Minister Neiphiu Rio na phyocho. Look East lona Act East Policy chiakchia Narendra Modi na India liphung tsupono engkulan khamkiwi meta chang ezechan osi engathe lo dongphi hansi taka to ha umbu na phyocho osi umbu esai phyolo longtsakao chi chona Prime Minister thingi moncho picho osi umbu esa esopvi mhom ethangcheu chicho liphung tsu shi chona eman ka to ha umbu na phyocho. NDPP esopvi chida Naga political emhugel am chicho ukho chi tamga upva chochoka to osi Government of India tona Naga political groups chang yudalo elarwa zothe ngathe lansang chevlo iyilo lia to phyocho. Osi NDPP tona BJP ukho shenda china chakaranga chona tamgao lan ulan lio jangchi Prime Minister nzanchi kebona elhi choda wu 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 osi hodo cho chiakchia February miguting lojo ukho khanyai chang uvo pidale to Naga kion chang thingi chonjicho. Nagaland ngonjano Assam, Manipur elani Arunachal Pradesh era chang chi sothe chungun lona khani siudo Additional DGP Law and Order Sandeep M Dambakaje na AIR News thingi nchichan da ivon picho. Ethang da idolo hapuina emhugelam osi khechamori nilituku chona Assam, Manipur osi Arunachal Pradesh thingi uvoi pi chungun chantang eng ini vungina erekak ngonjano chiwo hri khani esiulo state china chonchia yilan chidokcho. Ililan shangshiji DGP osi Chief Secretary Ike Wongkapina chocho to ha umbuna phyocho. Nchagamjo ethangta ililan jangji nzui thako chang lona noyeng kata choda yavana do osi meta gulosana ulung ephyada migana khonda roda ivon zua vana khatola Nagaland tovudolo zedana noyenga yavanga to phyocho. Polling station jang yulo emhuk elamelio jang lojo CCTV raya phen thei vav to Chief Electoral Officer Shashank Shekhar na phyocho. District akulo matacho polling station echin zolo dinyancho CCTV thei vav osi omon kise kapen jangchi nchoni osi meta topvo rachamo dulo ekachi vav elani ekapen jang china ovo pida elhilan, ovo epi ten jang cheka elhilan, yingrolo cheka nzikai to esa shang ji rayai chani jetav do CEO china phiocho. Meta ejomalo etangda yakchia khonda roda osi choshi chori yai vamo jang zona emhuk elama vana do Chief Minister Neiphiu Rio na phiocho. Osi Twitter yakchia choshi chori osi khonda roda jang nlan bia noying osi etamelan lona ovo epi elhilan chotai vovlo chonjicho. Ivo nepani najo Noklak District lo Thonoknyu elani meta ejoma lo miyan mesa osi khonda roda licho. Nte na ithen shangji News on AIR app elani YouTube channel AIR News Kohima lona enga khuka. Ovo enaya zogona elhilan ekhalani ya vandaka osi political parties okho chang topvuna ombo ombo okho chang zogona elhilan chang rükata chota ya vana. NDPP elani BJP okho shenta chang na ha constituencies echumbo chumbo lo ezoni joint rally kita ya vana. Kohima District locho Assam Chief Minister osi BJP esopvi Dr. Himanta Biswa Sarma tona Nagaland Chief Minister osi NDPP esopvi Neiphiu Rio onina 8 Western Angami Assembly Constituency lo Salu Tunyo Crusade zogona campaign choicho osi BJP elani NDPP okho lona eloi na ha ethangda lo hria vamo ji yakchia nchika methangda shijo echumboro tsotsoka to Dr. Sarma na phiocho osi shiyakchia NDPP elani BJP okho yakchia Nagaland lo sorkari mhom soingu elani okho vanlaini lanlo tongphi osi tsakarangka hansi yuvdo ha mbuna phiocho. Shombo Rio na ha sorkari guwina hmchonli chonden lamthan roden osi nkamshon vanlaini lanlo tsakarangka hansi yuvsana hochang okho pono ikyo rong epio zogona kyon chang nchongcho. Elani sopvui china 56th Assembly Constituency Noklak lo BJP khanyai H Hayeng tona Atoizu Assembly Constituency lo BJP khanyai Gahuli Sema oni zogona ha campaign choa budacho. BJP sopvui osi Prime Minister Narendra Modi na ha Chümoukedima lo ethangda zogona ovo enaya nang khita eva moji lo theu Prime Minister Modi na state roa eva moji zechia Dimapur Commissioner of Police yakchia Zotero Samphi zogona ichuji picho. Dimapur Police na ha mye terok eko na dangcho epiao zailan topva khanala elani yuta chilo tsangi eko thangshi khanala osi ovon choa ebuko khurilan ha khanala. Congress okho esopvui osi ramui elani Lok Sabha lo khanyai Shashi Tharoor na enanga esai philo evan den shang echunglo state India tsakarangka nli do Nagaland sorkari nlan bia phiocho. Nchu Dimapur lona yithene kiten thingi oyen sana thang Tharoor na michu wondang mhumu jang uchun tsungwe elani sorkari khayan pen tona uchak talung rukfu pen mhom nlio shangcho emhugel mingu mutsanga osi Ujjwala Yojana elani nang olan olan jang ha mutsang ngadia mpenche osi chochancho nli do mbuna phiocho. BJP okho china Nduli Nagaland Baptist Church Council china ntsangranga ethangdav zogona ekhita echanchoi khitav sa evamo jilo ero ekilancho sana engao picho. Congress okho najo okho chang ethangda tamga lona ekhitav zogona khichocho osi Naga political emhugelam elani Article 371A ji nkamfu toshang lo BJP ekiwongcho chang ngatanga riu zogona methak licho. 37 D tona 38 Wokha Assembly Constituency elani Mokokchung 28 Koridang Assembly Constituency to shikfu mpam osi nzong ngai raja meta ejoma ejoma lo khonda roda osi nining zarak sode chai vamu chi yivon hanjangcho yakchia. Emhu choro zungun ethum nandang mi mongoi khuina inyathang mongoi kho nandang cho sanbi sanri khanilia. Bokhadona Mokokchung lo Deputy Commissioner osi District Magistrate na 144 CrPC ephan ina yidan piu chi ephan gyon nchi mongona mhawijo kholok tsoi nsan ruche osi upvu tsotso meko chang cho chang cho zotoro nrumbiche osi gyon kholok ochia DC lishap lona meter nzua nkonjan cho nsan ruche tolia Sadharonda ezaiden ekemphi utsak talangruk vezaiden osi ethungda tsona elhi ezaiden megana elhi upvu tsotsolo to esa shang tsona cho lanchala. Elani shisho khopi zotoro megana etsuyu osi tsizailan upvu hampi hambianri yithene khiden. Telecom elani utsak talangruk vuto esa shang ha lanchala. Osi ethangda tsokona ovue naya lhilan tsokona cho Returning Officers tingina lanchi kako khia tsona nkhan lanchala. Regional Centre for Excellence for Music and Performing Arts Jotsoma lona Doordarshan News Delhi tuna Doordarshan Kendra Kohima yakchia DD Dialogue on Nagaland Election 2023, Nagaland ethangda tsona chano phio echanchhui khicho. BJP okho ephioisan Gauto Chisi, LJP okho ephioisan Yidachu, NPF Central Women Wing lo unzonzi Eramvui Semra Dula, NPCC Clean Election Movement Convener Vilo Naleu, elani senior journalist Okenjit Santan to esa shangna ha chano phio chilo thecho osi hochilo ngatangari chanlan bia NDPP BJP okho na ekyo ngu tsokona longtsaka lia to NDPP okho lo ephioisan Meren Toshi Jamir na phiocho. Osi DD News Delhi lo Senior Consulting Editor and Anchor Sakal Bhatt yakchia satsaron ethangda etsao chilo nan tungkai chano phio khicho. Nri Mikiterok englongo darini ekholo second thumreka tsokona nri nyok ivon chaiva moshijo sorkari lishap ezaiden tingina mekato Nagaland State Disaster Management, NSDMA tingina ntsangche yilan tsidacho. Home Department lo NSDMA Joint Chief Executive Officer John Rongmei yakchia social media olan olan lona ntangsun yilan ntsichanda eva mochijo sorkari yangro kabo lishap olan olan National Centre for Seismology, Ministry of Earth Sciences esa chang lo India shendo kodanli osi lishap shang kabona mekato ntsidacho. Osi nzonzi kyon chang tingi wongkyu wonsia osi ekyusa nchimna NSDMA yakchia nri nyok lo tsancholanka etsuchi olan olan bie lio chang ephan ntangsun na evam tsokona ntsidacho. Tai dui theno pvo chang chungon tsidavka. NDPP tuna BJP okholo khanyaiden chang tingi ovo pidale to BJP okholo ramuyo si sopvi elani Prime Minister Narendra Modi na Naga kyon chang tingi chonjicho. Sote tsongon lona pengai Nagaland tuna Assam, Meghalaya elani Manipur, Arunachal Pradesh yudalo chowo ri khanala. Osi district akulo polling station echinzualo tinyanjo CCTV surveillance vantukuto Chief Electoral Officer V Shashank Shekhar nan tsidacho. Nchang tsongon ithencho chinatang osi nangajo longshidang khen hom teni lio chang eshokai ngatavka.